This is my family. In Italian, questa è la mia famiglia. Questa è la mia famiglia. This is my family. Here, questa means this, e means is, la mia means my, familia means family. So we can say questa è la mia famiglia. This is my family. Questa è la mia famiglia. This is my family. Then, I have one brother and one sister. I have one brother and one sister. In Italian, ho un fratello e una sorella. Ho un fratello e una sorella. Means I have one brother and one sister. Here, ho means I have, un means one, fratello means brother, e means and, una means one, sorella means sister. So we can say ho un fratello e una sorella. I have one brother and one sister. Then, my father is a teacher. My father is a teacher. In Italian, mio padre è un insegnante. Mio padre è un insegnante. Means my father is a teacher. Okay? Here, mio means my. Padre means father. E means is. Un means a. Insegnante means teacher. So we can say mio padre è un insegnante. My father is a teacher. Then my mother is a housewife. My mother is a housewife. In Italian, mia madre è una casalinga. Mia madre è una casalinga. Means my mother is a housewife. Here, mia means my. Madre means mother. E means is. Una means a. Casalinga means housewife. So we can say mia madre è una casalinga. My mother is a housewife. Mia madre è una casalinga. Then, my mother is very kind. My mother is very kind. In Italian, mia madre è molto gentile. Mia madre è molto gentile. Means my mother is very kind. My mother is very kind. In Italian, mia madre è molto gentile. Here, mia means my, madre means mother, e means is, molto means very, gentile means kind. So we can say mia madre è molto gentile. My mother is very kind. Then, I love my grandfather. I love my grandfather. In Italian, voglio bene a mio nonno. Voglio bene a mio nonno. Here, voglio bene means I love. Voglio bene, I love. A mio nonno means, mio means my. Nonno means grandfather. So we can say voglio bene a mio nonno. I love my grandfather. Voglio bene a mio nonno. Then, who is in your family? Who is in your family? In Italian, chi c'è nella tua famiglia. Chi c'è nella tua famiglia means who is in your family. Chi c'è means who. Nella means in. Tua means your. Famiglia means family. So we can say chi c'è nella tua famiglia.
Chi, c'è nella tua famiglia means who is in your family. Then, my family is small. My family is small. Ok? My family is small in Italian. La mia famiglia è piccola. La mia famiglia è piccola means my family is small. Here, la mia means mine. La mia, mine. Familia means family. A means is. Piccola means small. So we can say la mia famiglia è piccola means my family is small. La mia famiglia è piccola. Then we all live together. We all live together. In Italian, viviamo tutti insieme. Viviamo tutti insieme. We all live together. Here, viviamo means we live. Viviamo, we live. Tutti means all. Insieme means together. So we can say viviamo tutti insieme. Viviamo tutti insieme. We all live together. Viviamo tutti insieme. We all live together. Then there are 4 people in my family. There are 4 people in my family. In Italian, ci sono 4 persone nella mia famiglia. Ci sono 4 persone nella mia famiglia. There are 4 people in my family. Here, ci sono. There are 4. 4. Persone means people. Nella means in. Mia means my. Famiglia means family. So we can say ci sono 4 persone nella mia famiglia. There are 4 people in my family. Then, my mother cooks very well. My mother cooks very well. In Italian, mia madre cucina molto bene. Mia madre cucina molto bene means my mother cooks very well. Here, mia means my, madre means mother, cucina means cooks, molto means very, bene means well. So we can say mia madre cucina molto bene. My mother cooks very well.